Outoridat portuario ta parse satisfecho ku e temporada krusero tras di lomba. Asina mes tin algun reto ku mester atendé kuné. Direktor di APA ta splika kon ta prepará pa e periodonan krusero nos dilanti konsiderando e kanselashon di Pullman Tours. Nos ta contento con el a bay y sigur semper por bay miho, pero nos di APA ta hopi contento. Mane bo sa awor cu nos ta den e low season, te barconan cu tin maneha schedule basta tempo, e tercer cantidad cu nos ta hayando e ta un barco, tin bia dos barco pa siman, pero nos no por keha con el a bay y mas importante ta con e ta mustra. Anke manera bo sa Pullman Tour a disidí ku e no ta bin, e ta bai kita vários barku. Tòg e ta mustra ku nos ta bai ta sigui krese pa e season ku ta bin aki i tambe e season despues. Pero mi sa ATA huntu ku Ministerio di Turismo i ku nos tambe ta yuda unda ku nos por. Nos tòg ta basta agresivo riba e merkado ei i nos ta aserkando no solamente e liñanan krusero pero nos ta aserkando tambe otro paisnan pa wak huntu kiko nos por hasi i esei mi ta haya hopi bon. Pasobra manera bo a bisa hopi biaha e ta un mundu ku bo por sinta keto. Kontinuamente bo mester ta aserká nan i mustra nan kiko bo por i kiko bo bai hasi. I na Aruba nos mester tin nos situashon bon prepará. I manera minister trese siman pasá òf siman aki den notisia ta ku e parti di krimen nos mester tene hopi bon na bista pasobra den mundu di turismo asina ku nan pone e stempel ku na Aruba tòg no ta safe, nan ta stòp di bin. Mi ta kere ku ta hopi bon pa nos wak ku pa nos turistanan safe ora ta kinan. No solamente e stay over tourist pero tambe e turista krusero pa ora ke yega e sa e por kana tur kaminda i ku niun hende no ta atak'é. I tambe nos tin ku sigui manera minister trese padilanti, sigui traha riba kosnan nobo. Nos mester ta inovativo i e plataforma ku minister a konstruí unda ku nos ta bai traha riba kosnan inovativo i nos ta apresiá esei i nos ta dunando un man huntu pa wak kiko nos por hasi.